indah bila kita terbuai dalam alunan cinta. Sedapat mungkin terciptakan rasa keinginan saling memiliki. Namun bila itu semua dapat terwujud dalam satu ikatan cinta, tak semudah seperti yang pernah terbayang menyatukan perasaan kita. Tetaplah menjadi bintang di langit agar cinta kita kan abadi. Biarlah sinarmu tetap. Lu mancing lagi. Kecil pada kemana? A few moments later. Saking apa pulau lu? Hei, berisik! Mana? Gas, linggih! Doni ngendi di? Mbah golek ya. Ayo. Ya, Bang. Aku udah ngimpi. Ngimpi apa? Nemu dicakep, Pak. Terus tapi bohong. Ayo, ayo. A few moments later. Kalian nanti, Bah? Iya, takut di, Bah. Wah. Mana nanti? Alor. Ya, jangan, Bah. Iya, ini. Saya ke aneh. Kemarin bayam ya. Nanti pite. Di. Lakuin lo. Aneh. Jangan yo. Tahu nasi kemana nih lo? Orang. Lakuin lo. Lakuin lo. Orang bang. Bermaksud dulu dong. Kok iso lo? Kek kowe ra uturan kon. Apa kuwi? Dukun. Yo gas one. Two hours later. Mancing ora. Wah! Gas.
Ben kono aman. One eternity later. Nongkrong sih yuk, kesel. Yo. Iki wis teko kali, sudah mancing apa ora? Cacing endi? Lah iki wis mikir cacing, lah pancing undi. Aduh. Kita lele kali ya. Yo. Yo. Sek mandek banyune Akhir. Banyu rong tiga ngono kok oke. Templungi watu malah gayeng. Ya iya. Gagal maning, gagal maning. Ayo. Action. Jangan lupa like, comment, share, subscribe.